Пӗчӗк ачасене упракан, вӗҫевре сыхлакан, ҫынсене ҫӑлакан пирӗштисем. Вӗсемпе Шупашкарти ӳнер центрӗнче уҫӑлнӑ куравра паллашма пулать. Тӗрлӗ ҫӗршывран илсе килнӗ 60 ӗҫрен кашни хӑйне евӗр. Проекта 1997 ҫулта пуҫарса янӑ. Унӑн историйӗ Юлия Иванова ӳнерҫӗпе ҫыхӑннӑ. Вилмеллех чирлӗ пулнине пӗлсен вӑл кашни кунах пирӗштисем ӳкерме пуҫланӑ. Ҫулталӑкран вӗсен шучӗ 365-е ҫитнӗ. Тепӗр ҫултан вара Юлия сывалнине пӗлнӗ. Ӑна кура 20 ытла ҫӗршыври художниксем ҫак темӑпа кӑсӑкланма пуҫланӑ. Тӑватӑ ҫул каялла проект тӗнче шайне тухнӑ. Тепӗр тепӗр ӳнерҫӗн пӳрӗштин сӑнарӗ те ҫуккӑ. Темле мӗнсем ӗнтӗ кӑвакарчӑнсем, шыв, пӗлӗт, ҫӑлтӑрсем. А теприн-теприн чӑнах та сӑнарсем те пур. Ҫын сӑнарӗллӗ пирӗштисем. Никам та пӗлмест, мӗнле сӑнарсем вӗсем. Ну, кашни ҫыннӑн хӑйӗн пирӗшти пур. Вот ҫавӑнпа та ӗнтӗ ҫак курав пирӗншӗн питӗ хаклӑ. Тӗлӗнмелле картинӑсем. Кашни ӳнерҫӗ хӑйӗн характерне кӑтартать, хӑйӗн туйӑмне мӗнле ӑнланнине кӑтартать. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ ҫак куравра мӗнпур сӑнарсем тӗлӗнмелле уйрӑлса тӑраҫҫӗ. Кашни ӳнерҫӗн вӑл хӑй. Юлия Иванова ӳнерҫӗ ӗҫӗсене кунта курма ҫук. Вӗсем халӗ Прагӑра. Тӗнче пирӗштийӗсем курава темиҫе пая пайласа тӗрлӗ хулана илсе ҫитернӗ. Ҫакна ӑстасен ӗҫӗсемпе май пур таран ытларах ҫынна паллаштарас тӗллевпе тӑваҫҫӗ. Кашни ӳнерҫӗрен пӗрер ӗҫ кӑна йышӑнаҫҫӗ. Хальлӗхе чӑваш художникӗсем проекта хутшӑнман. Паян унта 227 автор. Картинӑсен шучӗ 365-е ҫитсен йӗркелӳҫӗсем тӑватӑ метр ҫӳллӗш, 92 метр сарлакӑш пӗр пир ҫинче мӗнпур ӗҫе пухасшӑн. Ҫавӑн пекех тӗнче пирӗштийӗсен музейне те уҫма палӑртнӑ.